bà mẹ. Chào mẹ kìa. Cũng đến lơ đậu canh, đồng hồ cũng đến nhà đậu canh, sao lơ tình yêu mà chữ bình cộng đồng. Chính là tiếp chân vàng, sẽ là vàng, tiếp chân không ngày vàng sẽ đi. Sẹo, sẹo là mơ tai lệ đại pang, sẹo mơ tai lệ bi giang, sẹo mơ tai pang bi ho. Minh chú ơi, sẹo mơ tai lệ chiếu lệ mà tới phủ đậm cha, tai pang chiếu pang mà tới nhà bồ đậm. Bồ đậm họ vị giang, đậm cha mơ là tiền bị họ. Lễ này mà tới phủ lòng hôm, pang này mà tới mông kê. Ông kê hao tông chữ pả măn tại hôm, mơ lăng kinh tăng tạo linh hồn. Chính là lô binh chu cũng bay lệ khẩu tha, binh quân cũng bay pang khẩu na, cũng bay lệ vừa qua, cũng bay pang đã qua đã rồi. Binh chu bay lệ mi bay vai, bay pang mi mai mư bay pau, bay lệ nhăng mi lệ nai ngai, bay pang cũng mi pang nai sinh. Sinh au mơ đăm po đăm mẹ, sinh au mơ đăm lục đăm lan, sinh au mơ đăm an đăm tư. Mơ đăm họ đăm hang, đăm cha gia tiền sẵn si, po đăm chông chi po mi mẹ o, cắp mặt tổ tiên po đăm hô ca thên bi ho. Cốc mi ô lô chô mi say, say pháp cũng mi say, mô linh hạ linh cũng mi say mi leo. Ô đăm ơi, tăng cân pên phép rô súc ý, kinh nà nai, pên săn rô ngai vang kinh lâu. Lăng này kinh lâu, tô bọc chậm ma, đăm cha kinh sa mơ lục và chậm hư. Đăm ơi, lâu này lâu phêng à, sa này là sa phêng cho. Lâu này lâu văn nhập và văn nhoi, văn tận đồng tương hỏi thơ mẹ. Đăm ơi, nhăng kinh phăn cây cô, đăm cha cũng kinh cô, cây a seng, phăn cây cô hòn đen, cô cây seng hòn hùng. Song phăn cây cô, song cô cây seng, phăn cây cô hòn đen, cô cây seng hòn hùng. Cô đăm mư sai khẩu căm chô, đăm cha mư sa khẩu lô thu. Thôi khảu nhăng dô lạ nư, thôi chư nhăng dô tơ. Bồ đăm ơi, kinh hòn pếch tô khảu, đăm cha kinh hòn báu tô ma. Bồ đăm ơi, kinh hoa toa moi lạ mòn, đăm cha kinh mạp may moi dơng ơi. cũng mì xay, cam hông cũng mì leo, mạc may nảy sí ngột mì lai, hoa qua nảy mùa hay mùa ha la lai dơ. Ồ, tăm cũng kin tô, chính và kin tôi kẹo mòi mòn tôi thơm mòi dơ. Lông bọc dô tô thế tài mà, lông ba dô thành gian tài đây ơi. Nhăng mì kì si pơk lốc bò kẹt ta bèng, nhăng mì kì si đèng lốc ra hết kì. Chính ba lô ơi, pô đăm ơi kin lâu hô na nhung, đăm cha ơi kin ngai hôn nhị. Chính ba chính ngăn cũng khao cô lai la mường, khao băm pay lai không lai khá. Khao cô nhăng dô phủ lọc cô, khao băm nhăng dô mưa ông kê ơi. Ông kê họ chính là lô, ông kê họ vì rằng lộc ông vì họ, ông kê ơi, tông chữ bà măng tài hồn, mơ lăng kinh tắc tạo linh hồn. Ông kê ơi, cũng chăng mà tô la mà, lộc ông cũng chăng lơ tô teo, ông kê bên phê mà song bọc kinh ngài, lộc ông bên sân mà song và kinh lâu. Song ông kê dù bậc mẹ. Mơ nay mà kinh đầu song bọc bạc tô kinh ngài song và bạc ta. Đầu đúng bọc chăm mà xa lộc và chăm hự. Ông kê ơi, chính mà lô kinh lộc kinh mù sa bình chọc lâu văn nhập văn nhoi văn tận lộc tương hỏi thương nạ mẹ. Kê nhăng kinh phăn cay cô, lộc cũng cũng kinh pô cay a seng, phăn cay cô ơ nảy hòn đeng, pô cay seng hòn hông song bị lộc cũng song mương hông kê. Kinh hòn pịch tô khảu hòn báu tô mà, hoa qua cũng mòi mọt mạc may mòi dơng, cam quýt nảy mì lai, cam hông mùa hè mùa ha cũng mì leo. Chính ba lô ông kê ơi, si pơk đi lộc bọc kẹt bèng si đèng lộc ba hết đa bị. Khảu nô chê mì xay khảu nô ba mì leo, tôi kẹo cũng mì đồ tôi thơm mì leo ơi. Dô phủ lộc cũng mương ông kê, mư sai khảu căm chô mư sa dô thủ, mơ khảu nhăng dô nơ tôi chư dô tăng. Ông kê ơi, coi kinh lộc thông tâm kinh ngài thông thả. Đăm cũng kinh lộc hôn nhung, đăm cha ra tiền cũng kinh ngài hôn nhi, tăng cân mì song bọc tay kinh, tăng cân mì chục kì ngài vàng tay nhắm. Khân kinh lâu lâu khân na phi la phai, kinh nai dai khân na phi phong ơi. Lâu nhăng ung vê năm nai, kinh nai nhăng say vê năm kha, 3 năm cũng ba ngát say sơ, 9 năm cũng say sơ mơ mang, 3 pi hom lâu câu cốc hom châm, 10 pi nhăng hom châm vạn đại ơi. Tang khân kinh lâu mau khân na, kinh lâu ba khân na tha, lâu mau mi khân tha, lâu ba mi khân chung. Lâu mau nhăng sai ma, lâu ba sai moi, sai ma cũng đảy ngòi, sai moi đảy chiêu ơi. Sai ma lòng tu thế côn na ba, sai moi lòng thành gian cốt bó, côn nao lộc bọc lan bó cáu vị già, lộc ba lan ba lâu vị họ ơi. Ta bó lộc bọc lâu pay sợ ma đảy, lan ba lộc ba lâu pay quay ma ngai, pay qua năm diu ba qua ta diu kèm. thong mưt, pung pay pă thong khe, pă lăm păn mì tao phang ngao, mì lả pheng, mì da ong hảư mà đô keng mì đảy ơi. Từ nảy chính là lô lông bó cau, chính là cũng pay tơ̆ mà mưn pay nư mà qua, pay tiêu lô chính chăng mà tiêu tăng chính mì. Qua sai mì đảy chất lòng tang, qua sa mì đảy lòng lòng tang lòng lô. Tui thầy quê cũng thả mà hăn mà nhẫn tranh, tui thầy quê cách xa mà hăn mà cách vân. Từ nảy lông bó khảu câu lộc cũng mà, lộc pha hảu câu sai cũng đảy. Câu đầu ọc lăm Bắc Sĩ Phổ, câu đầu ọc Đông Tây Nam Bắc, lông bó khảu hẹn lăm tù mi, lộc pha hảu chi lăm tổ mà. Ngân nội đảy lai hẹt lai đảy tai, ngân chỉ tem cai sen sai tem lạ, ngân chỉ mì tem lạ đảy lai, sen sai mì tem cai đảy rong ơi. Lai cũng mì hai, rong lai cũng mì hai mì mộ. Ong hảư pay khai sự cũng thông, ong hảư pay khân lòng buôn bán cũng đảy, moi văn pay khai sự chăng cai văn văn buôn bán chăng phở. Ong ba teo hự lai, ong cai teo hự lòng hự lao. Từ nảy lông bó ong hảư pay hiến việc tăng chạy, ong hảư pay hiến công tăng cả. Ong hảư pay hiến việc ti keo hảư công ti hák, câu lộc du ti hák cũng mà câu sai ti keo cũng đảy ơi. Mì hự ki pô hák mân may, mì hự ki pô keo mân dễ, pô hák mân ai dép mì đảy, pô keo mân ai may bô đảy ơi. Từ nảy lông bó lao tơ nhà lộc và năn và tơ than, ong hảư cũng đảy hẹn lông ma, ong hảư cũng đảy chả lông ma lộc. Nảy du hảo pác pi du li pác cô, từ nảy lông bó khảu, ong hảư mì ăn chếp dị than, ong hảư mì ăn mạc ti đảy, cũng đảy sinh sôi say đảy đảy sôi pha ơi. Mì hự chếp bưm sai tô mà, mì hự chếp bưm sa tô, mì hự chếp cu pok, mì hự lọ cu chặt, mì hự chếp tơ sai, mì hự pă sim tàu. Lông bó khảu sắm mắm non êm, lăng nga lông va lầu hăn chang non non, sắp mắm mì păn năn, nơ ti đảy non tăm hăm ti đảy non veng, sắp mắm non su veng hăn chang non su ong, sắp mắm mì păn năn pay tơ pay nơ, hăn chang mì đảy lời ơi yang ơi. Từ nảy lông bó lao sơng sạ moi văn, lộc va lăng va lao sơng săn moi mư, sơng đảy ki pay đa cay tem cay, sơng đảy ki mô vai tem lăng ơi. Pet cay pe pet mốt pet me, mô vai pe pet pe pet tô, pet cay mì thai lạ mau, seng tâu cũng mì đảy thai lạ. Từ nảy khảu lay cân pinh sang, từ nảy khảu na cân pinh tung, khảu hay mì thai va mạc may hoa quả mì thai va thai vong ơi. Khảu hay bố thai va hoa quả cà phê mì thai muôn. Từ nảy lông bó khảu tơ nhà lộc va tơ thả. Ong hảư pay kê hạy pang sa kê na pang tăng, kê hạy la mì nai khả kê na mì nai cao, cân đinh mì dễ păng lông lặp bô dễ sa. Nảy lông bó khảu tin cân lộc va la na va tin sa, ti nong lai cân anh em lai na lông bó ti dàn anh em lộc va la va la vì họ ơi. Cang ta tốc mốc ta keng, cang noi pên tô cheng, cang neng pên tô va ơi. Từ nay mưa lộc bók tơ nhà, lộc ba hâu tơ thả, lộc bók năn bók hâu khay bác su ị khay bác su tị, lộc bók năn bók hâu đảy mă pên phao, năn ba hâu đảy khao pên phao. Đảy mă pên pô a lung, đảy sông pên pô pôi, đảy sông bằng cây đa, đảy dả bằng cây thông, đảy sông lươn cha, đảy dả hưng đen. Câu mưa đảy du hăm bạc tỉ, câu mưa du li li chăm tuôi ơi. Từ nay chính là lô lộc bók khâu, moi văn son chữ sách thông minh, văn văn son chữ tha thông xã. Moi văn pay son sách đi kèo, văn văn son chữ tha lý hạ, sư kiên pay lâu la, sư hạ pay lâu đê. Văn lăng pay hên việc thế gian, ngày sau pay hên quan nhà nước, cang văn cang du khai tăng quan du mương tăng chứng ơi. Cang văn cang tăng chức mi mình, cang văn cang tăng quan có tiếng, mi tiếng qua tu thị bách gia, mi mình qua con dân chăm mò. Cũng mi tiếng từ phường, mi mình từ sự. Và lô lông mưa này, chính là lô vô đăm kinh đầu si ngột mùi lai. Ông kể đọc ông cũng kinh ngày mùa hè mùa hạ mùi qua. Thì ngột văn sim mọc ra, chăn sư văn này văn này na, chăn sư ơi văn này văn đây. Văn này súc sinh mưa đăm tô vị giang, súc dăm mưa đăm cha giang tiên bí ho, súc sinh mưa du phụ lộc công súc dăm du mương ông kể. Thân cung kinh lâu vui lai kinh ngài vui qua, kinh lâu này lâu lúc bóp đủ sao, ngài này ngài bóp và giải hạn ơi. Con nhiều lộc nhá. Từ nay chính là lô, mưa lông bóp tiên cưng lộc và lăn và tiên xã. Là cứ này bao âu lộc bóp khâu tơ nhà, bao mân lộc bao mân là ta tơ tha. Tô lần đây bình tê, cha sẽ cùng lô đây bình an, tô lần mân mát mẹ, tô lần đây mát mẹ xin niềm, gia đình đây bình yên mãi mãi. Từ nay lung bóp đầu ơi, tô lần đây mát mẹ bên thường, gia đình hậu đây lương bên nặng. Tô lần cũng kinh lậu vui lại tâm trạng kinh ngài vui qua du phụ lòng cùng du mương ông kể. Ông kể hậu tông chữ ba mắn tại hồ, tâm kinh mơ tắc tạo linh hồn, ông kể ơi chính là lộc. Lậu từ này ao ân lại pay quay, từ này mày ân đây má hư, từ này con lông bóp cân lòng lộc mà lan ba pay tẹo. Pét cây tơ cày mô vai tơ làng, ông kể kinh lậu từ này ao ân lại pay chạy mày ân đây má hư, ác mơ từ pi đinh tăng hầm tâm hầm tang hận, ác mơ kỳ ngô sơ ngô sát nơi. Sơm sat ác qua chạy sơm dăm sai qua bên. Chính ba ác mơ tư pi đinh tăng hầm tâm hầm tang hận ngô sơ ngô xã. Ác mơ tư sam sinh nữ lông sang cố nữ đòi. Chính ba lô ông kể bao lông bóp thọ đầy, lộc ông pha ông lông ba cậu măn ơi. Ông kể cùng kinh lậu thông tâm, đăm cha gia tiền cùng kinh ngài thông ca, tăng cân cùng kinh lậu ta sai kinh ngài nã phát, kinh lậu thông phát sai kê tông, kê phát tông đi đi. ngân vạn say luông mì thế, mì phô phép khảu bấm phăn sư khảu cô. Ô đăm hơi, họ vì giang tăm cha gia tiên vì họ dô phô lọc bông dô mương ong kê. Lẩu nay lẩu lung bóc đai păng ngài lục và đai lê, lẩu lục bóc vì giang. Vì măn là vì măn giòn á. Giòn hay là giòn? Giòn. Bóc, chính là lẩu lung bóc vì măn giòn năm chai nhị sổ. Tây 31 pi liền tuổi, lẩu lung bóc ly giang lục lô ly chị. Tiêu đơ nhiệt sổ, song pha tây 37 pi liền tuổi, song phu si nhị thế mới. Con tưởng thầy còn ở gần đây là mời đi cà phê rồi. Nó lại bảo là thầy về Đức Trọng rồi, lắm rồi. Chính là lô tăng cân kinh lẩu lô, lao teo lục bóc nâu ơi, mì bất lặc văn vàng, lục mà lặc ta lẩu xa lặc văn con ơi. Hăn lăng dô tăng hăm mì hăn, sa lăng dô tăng văn mì nạ, lục bóc nâu ta đăm mì nạ, lục và lẩu ta phạ bô hăn. Bất lăng dô tăng hăm bô hăn, sa lăng dô tăng văn bô nạ, lục bóc cau, nhăng kin phạt lục bô ma kin nha lục bô bài. Ta cũng nhăng ba lai cai săng cai đảy leo ơi. Chính là lung bóc lẩu nâu mì chắc pham mơ căng pay con, bô chắc có thơ tọn pay lăng. Lung bóc lẩu nâu tọn nén cô, lung và lẩu nâu cô hết cả. Con lung bóc lẩu pay bỏi ti ma, lục và lặt và lẩu pay hết căn la ti óc ơi. Pay mơ tăng ngòi sư mơ nư pác xế, si keo và si đeo si hạc và si tọ, bô tên và óc pháp mô pháp và óc khổ, bô mô và cả lai ơi. Chính và mơ lung bóc tơ nhà lục và lăn và tơ than, mì hăn lắc hăn na, mì hăn lắc sung đăng hăn na, la sung mịn. Teo ơ, nhăng bất lăng dô phụ lộc bông sa lăng dô măng ong kê, nhăng dô phô ba sinh linh cơ ba đê. Và văn nay lục bóc mì đai lệ ra cổng lục và mì đai păng ra ngại lục bóc đảy kinh mì lung vi phung ký mì lung công mì lung vi ba sinh mì lung công ba đê lung bóc kinh câu bớt mày vạn khâu san tay sinh. Sinh au cốc pháp coi vì giang, sinh au say luông coi vì họ, pháp coi pháp dụ chạy say luông dụ ven pháp tăng mừng cương tăng bạ. Pháp con nghèo dụ nóc bắt khẩu mà say luông con nằm dụ Lạng Sơn là má khẩu, má khẩu cải, pháp bơi răng dụ tị cạnh xa, say luông con nằm dụ mường cạnh vân, xuất pháp mà say xuất say mà lẹo, văn này mà đắt lệ vì giang. Văn này mà đắt pang vì ho, chăn sư ơi, phô đăm ơi, pháp hậu tông sai, say hậu nhắn tông sinh. Pháp con nhiều cùng pháp vì giang, say luông con nằm cùng say vì họ, cô lắm kinh đau á, hết na pháp đọc bằng, ông kể lọc cùng kinh ngại cùng hết na say la tắc bấn. Văn này lung bóc khâu bất lăng tị đa, lục và lẩu sa lăng tị đa thô. Từ này trách lăng trách tô lăng tinh sa, sa lăng sa tô ba tinh mày. Mì đây trách con bóc lai pay, cô đây trách con ba lai mự. Mì hư phứt mơ tô năm tô nai, mì hư sa mơ sĭt pay câu bận. kê tiếu sơk nư hô, kê tiếu sai nư tong, kê tiếu sơk nư hô, kê tiếu pô nư hăng. Nhăng dô phô dô la, nhăng dô phô đăm chang dô nha pô đăm. Nhăng dô phô lảu pông dô mương hông kê tông chữ pá văn tài hông lăm kinh tắc tạo linh hô. La kê ưng nha, ong hơ đảy pắt tàu bê lông bóc bảy căm, ong hơ đảy pắt tàu văn tông ba pay cô. Tàu pay cô kin chen, tàu pay hên kin lảu, văn đảy kin kin tàu pha văn, văn đảy nhăng kin đảy tha vi. Mai bi ơi lung bóc ma chăn mỏi quăn lung ma ma quăn nhất quăn nhì quăn khí quăn sắp sắp quăn chết mẹ. Bi ma nhập sắc minh leng, mỏi quăn ma nhập đang minh khỏe. Chào thầy. Mai bi ma nhập sắc sôi say, mỏi quăn ma nhập đang sôi phẳng bộ lắm, mỏi kin lẩu tổng tâm lắm cha, mỏi kin ngày tổng tâm. Ông kê ơi kin lẩu quần nhung kin ngày hôm nay kin lẩu ma ta cải song hàng. Kin ngày ma khay tăng song bơng, chính ngăn nau păng phải khâu sa cai đàn nau păng pha khâu xét ơi. Xét dô phô đăm tổ xét chặt xét dô phô lọc không xét chính. Ô đăm ơi kin lẩu tắc măn bóc chọ păng đăm chả kin ngày tắc măn và chọ hiểu. Tắc măn bóc bưng phải tổ ma tắc măn vã bưng sa tổ. Này có cái than vãn cái khưng chơ vơng đúc thơ đam binh quân tới nạ binh mạ tới đinh binh quân tới tam binh mạ đầm nòng binh quân tới têu. Đúc điều song song bưng con pháp con điều si váp bưng chô say đêm máu các binh thầy binh tơm binh mạ nhà vua binh quân nhà vàng. Binh mạ tơm sang binh quân tơm bô binh mạ sư ông binh quân sư phụ binh mạ thầy cha binh quân thầy thơ. Nem mau binh mạ con tam binh quân con nhiều binh phạt quân nhiều sen đồng binh quân con nam sinh tay tơm nạ phục cô lô thiên. Binh mạ nhạn chân nhăng cân co cân con binh đúc mắm cân keo binh con nặng cân nhiều xe áo bái lệ đại păn bái lệ binh giang đại tàng binh. Đại lệ mà tới pô đăm cha đại păng mà tới nhà pô đăm đăm tổ binh giang đăm cha binh hòn cọc binh ô chỗ binh giang. Mà tới pô lọc công mà tới mường hòn kế tông chữ bà măn tài hồn tăng kính tắc tạo linh. Linh ngào pô đăm mà đóng cải chập păng đăm cha mà lòng nhà chập tế chập bao đại lệ lục păng chập bao đại păng sự păng lục păng. Chập bao đại lệ khẩu bạc thơ mà tan đại păng chế păng khẩu bạc cương nam mà tí vọng mà vọng tố chủ vọng chập. Tan tố các quân bản păng chính mi đảy tan đông tan lào kinh păng mi tan cai đàn phạt tên mi chân ma ác khẩu sang lệ sang khẩu xét. Mơ lục bọc nả quán lục vã nả khỏi, khỏi du khái đẳng trá nhà pô đẳng khỏi thấy bác lòng phán khỏi thấy ban lòng hạ há. Đẳng tổ khỏi chính là dù tị mi đảy chướng, đẳng trá khỏi dù mương mi đảy trách. Văn văn nhăng áo khén sử lòng ra phá mư lòng hén lòng cổ, lục bọc khẩn lòng lục phá bấy đèo. Câu lộc cùng ma câu sai cùng tấn tú lơn mình pẻng trá sẻ pinh áng há. Mơ lục bọc tẩy nhà lục phá tẩy thang. Chính là lục bọc khâu chính là đi dáng ăn trai nhị sủng. Tí này 38 tí này cũng hôm nay xa tiểu thân đáng hiểu sổ. Thắn đi siêu cơm có sắm siêu tạng, dù tỷ tạng mừng tỷ bổ hẳn hẳn ná. Hẳn ná sủng đáng hẳn ná sủng mình, văn sớ mơ văn cổn. Cùng mi lệ độ sáo, cùng mi bán giải hạn, văn này tiểu mi lệ. Khẩn tăng páng khẩn lộ lệ câu lộc páng câu tài. Páng áo đại lệ ba sính đại páng ba đế, ba đế páng sáo páng sính páng đàn. Chính là đại lệ ba sính đại páng ba đế. Lục bok khảu khảu lộc tảy chính ma tô sai tăm đảy ha. Mơ lục bok diếu ma lục tu diếu khảu chính ra lục bok đi dáng nhất đam đắng nhất sổ 37 ký này. Cốp này có hẳn nắc ná, tên này có tên nắc thì hẳn ký súng ma hẳn cộp súng khảu hẳn châm bạch khảu tướng hẳn tăng súng khảu. Chính là khăn đi siêu cương khăn sáng siêu là chú tị cửa sống trong cửa hải cửa phạt long cửa sống phạt bọc sắt cửa khăn láng nhiều sổ. Văn sớ mơ văn còn cùng mi lệ đồ sáo páng lại hạt tẳng vi ma chắn tẳng phắn ma liệu. Văn này teo là lục bok đi để kín mi lung lý phú ký mi lung cống. Bộ lung vì ba sính bộ lung cống ba để teo mi đại lệ giả cống đại páng giả hải sính mi khả cống ba khả mi hạt. Chính ba văn này đại lệ câu án đại páng câu lộc câu tài. Chính ba páng áo đại lệ mơ thúng phủ ba sính mi tơ ba để lục bok đi câu lộc đảy ba câu sai đảy tân há. Mơ lục bok khảu nhất đam đắng nhất sổ chính ba 17 pí lên khổ cốp này có hẳn mắc ná lên này có khen mắc thì hẳn pí súng ma hẳn cộp súng. Bok này mi quán kỷ súng đám mi quán loi súng mình quán cúng chế mình bấn quán cúng cấm hương giả quán cúng quán sải. Văn này cũng mi lệ cải quán mi páng cải trên cải tú pân hô bang cải tú hán hô kín là ha. Lục bok khảu nhị đắng đắng nhị sổ 15 pí lên khổ cốp này chính ba có hẳn nắc ná lên này có khen nắc thì. Bok này mi quán sớm quán sạt quán sớm tỉ tang quán sạt tỉ đồ quán tốc năm tả nữ quán tốc mư tả đảy quán cúng chế mình bấn quán cúng pân hương phạ quán kỷ súng đắng quán loi súng mình. Bok này 17 pí lên khổ cải tú pân hô bang cải tú hán hô kín. Pân hô bang thay đắng hán hô kín thay mình lục bok khảu chỉ mà pên sám khảu pên bào ha. Lục bok khảu sám đắng đắng sám sổ lục bok đi dáng 13 pí lên khổ. Ăn mệnh bok này chính là ăn mệnh mừng báng vá này ăn hào cán mừng gì. Chính là bok này mi quán kỷ súng đắng vá này mi quán loi súng mình quán tẻm tủ lên ra quán lên la tủ mừng quán cúng chế mừng bấn cúng bấn mừng vạ mừng mừng tiến tả mừng lào mừng. Văn này cũng mi lệ cải quán mi páng cải chế tú bể cọc chấm tú dơm cọc mỉu là nó. Năng dù tị lọc công mừng ống chế ống chế. Dù tị mi đảy chớ lọc công dù mừng mi đảy trách hả. Gạo và văn hóa khẩu năm đố kín dân sen đố lông lục bok lập chúc nghỉ ống chế để ái lập ngày vàng lọc công đảy mừng hả. Mơ lục bok tở nhà lục phá tở thoán văn này mi lệ thần tán phán phận độ. Chính là văn này mi lệ phán cấy cố phong thứng nó phục phán ma mi ngài kháo nhẩm đại lệ mú lốn đại tán mú kế hả. Mú kế phúng ống kế kín ngài mú lốn phúng lọc công kín còn kháo cô đẳng kín ngài. Kháo chủ kê kín lầu chính là kháo cô đẳng họ đi dáng kháo chủ hùng đi họ lục bok câu lộc chính là câu sai đi đảy hả. Khỏi chấp cái này ly giá khỏi vào cái này đi tối khỏi chấp lệ mùi nhà khỏi chấp bán mùi phú mơ về khỏi mùi chức gì khỏi chấp nghề vào. Cùng nhất cả là nhi văng nộp bờ cô cùng văng văng ba bờ. Nộp bờ.